Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pengurus Gatriwara DPRD Banjarmasin 2024-2029 dikukuhkan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin baisukan Rabu 4 Desember 2024. Pengukuhan dilakukan Ketua DPRD Banjarmasin, Rikfal Fahruri, pada 30 urang pengurus gabungan Istri Wakil Rakyat Banjarmasin periode 2024-2029. Pengurus Gatriwara DPRD Banjarmasin 2024-2029 dikukuhkan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin baisukan Rabu, 4 Desember 2024. Pengukuhan dilakukan Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri pada 30 urang pengurus gabungan Istri Wakil Rakyat Banjarmasin periode 2024-2029. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, Desember 2024, dengan ini saya, Ketua DPRD Kota Banjarmasin, mengukuhkan kepengurusan Gabungan Istri Wakil Rakyat Gatriwara Kota Banjarmasin masa jabatan 2024-2029 untuk disahkan dalam surat keputusan. Kabid Pengurus Gatriwara Kota Banjarmasin. Kabid Pengurus Gatriwara Kota Banjarmasin. Masa jabatan 2024-2029. Masa jabatan 2024-2029. Akan melaksanakan tugas dengan sungguh-sungguh. Akan melaksanakan tugas dengan sungguh-sungguh. Dan bertanggung jawab. Dan bertanggung jawab. Sesuai peraturan perundang-undangan yang berlaku. Sesuai peraturan perundang-undangan. Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri wayah ditakuni Prima TV menyatakan, pengurus Gatriwara beserta anggotanya menunjang suksesnya tugas suami dalam mengemban wan memperjuangkan aspirasi warga sebagai anggota dewan. Rikfal Fahruri memadahkan, peran istri sangatlah penting karena memberikan dorongan serta semangat kepada suami dalam melaksanakan tugas sebagai wakil rakyat. Ya, jadi Gatriwara hari ini sudah dikukuhkan karena bagian daripada organisasi yang ada di Dewan, ya, karena tempat berkumpulnya para istri-istri anggota Dewan. Nah, tujuannya adalah untuk mendukung peran suami, memaksimalkan peran suami sebagai anggota Dewan agar peran suami di anggota Dewan ini bisa lebih maksimal ke masyarakat. Tentu apa yang menjadi program kerja mereka akan kita dukung, karena tadi sudah disebutkan kan oleh Ibu Ketua Gatriwara bahwasanya program lebih mengedepankan kepada akses sosial untuk perempuan maupun dan anak. Ketua Gatriwara DPRD Banjarmasin Yeni Andina Maulida berharap pengurus Gatriwara bisa menunjang tugas suami. Yeni Andina Maulida menyatakan, Gatriwara DPRD Banjarmasin dalam melaksanakan programnya akan berfokus pada pemberdayaan serta kesejahteraan ibu wan anak serta masalah pendidikan wan kesehatan. Banjarmasin. Akan langsung bergerak, berkolaborasi dengan organisasi-organisasi perempuan di Kota Banjarmasin, dan tentunya ini akan menjadi kontribusi kami jadi sebagai Ketua Gatriwara dan seluruh anggota Gatriwara. Oke, mungkin ada berapa bidang, Kak? Mungkin bisa disebutkan bidang apa aja? Untuk bidang sendiri kita ada empat bidang. Yang pertama ada bidang perempuan dan anak, yang kedua kita ada bidang ekonomi, yang ketiga kita ada bidang pendidikan dan budaya, yang keempat kita ada bidang agama. Sekedar diketahui, jumlah anggota Gatriwara Banjarmasin periode 2024-2029 sebanyak 30 orang dari jumlah anggota DPRD Banjarmasin sebanyak 45 orang, dikarenakan sebanyak 12 urang babinian wan saurang anggota dewan balum beristri.